Мужчынай і жанчынай стварыў іх. Катэхеза пра сям'ю айца Петра Білевіча. Похвалony Jezus Chrystus. Христос воскрес, сапраўды воскрес. Дорогие браты и сестры, як гэта важна, что усведомлять себе, что мы jeszcze трываем в пасхальным часе. Знову треба нагадать нам про тое, что я уже повторяю, амаль уже не ведаю сколько разов, что Великий пост это только 6 тыдняў, а пасхальный период это 7 тыдняў, это больше. Jeszcze 7 полных тыдняў радости, что Христос воскрес, что Он с нами, что Он перамог смерть, перамог дьявола, что Он перамог грех наш. Якая надзея, якая сила для нас, дорогие. Это вельми важно, вельми памятать про это, жить гэтым. Иисус со мною воскрес. Иисус со мною, можно сказать, так крыху я открою таямницу сённяшняй катехезы, Иисус со мною у найглыбейшай на моей самоcie, калі я самотны адчуваю сябе. Иисус со мною. Иисус заўсёды побач. І дзякуй Богу за людзей, якія даюць свідоцтва. Калі б не Иисус, я бы загинув в своей самоте. Так, Иисус daje sens. Eucharystyczny czas to Jezus daje sens, daje siły, daje ucieszenie, moc. Pomolimy się. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Jezu, jaki jość u najświętszym sakramencie, pod widom chleba dla nas usich, присутny, який пробиваєш часто в самоті табернакулум, який уваходиш до наших самотних серців. Єзу, сутешай нас, подимай, допомагай, в'ячи. Так, Єзу, потребуємо Ciebie. Przyjdź, Panie Jezu, spaszli nam Ducha Świętego, Ducha Sucieszalnika, Ducha Lubowi, Ducha Ojca, Ducha Twojego. Przyjdź. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony płod łonia Twojego Jezus. Święta Maryja, Maci Boża, mali się za nas grzesznych, ciapier i u chwilinu śmierci naszej. Amen. Дорогие, tak, ciekawa tema, wielmi krótka, bo tylko wstąpienie. Znaczenie pierwszej samotności. Tak, samotność, samota, одинота. Да. Калі мы задумываемся над гэтай первичной самотностью, одиночеством, самотностью человека, калі мы глядзім на яе, зразу ідуць словы старага запавету. Я взяў лекцыянарый, бо тут ёсць стары запавет па-беларуску. 2 раздзел, 18 wiersz Кніги Bycia. Сказаў Пан Бог: недобра, каб чалавек быў адзін. Ствару адпаведную яму дапамогу. Ось тыя простыя словы. Недобра,
kab człowiek był один. Stwaru odpowiednią jemu dopomogł. Глядите, эти słowy wykazuje Bóg Jahwe. One odnosią do drugiego rozdziału, drugiego opisania stworzenia człowieka. Tak. Znaczy, z tradycji jachwistycznej pochodzą one. Opisanie stworzenia człowieka, mężczyzny. To osobny fragment. W drugim rozdziale, 7 wiersz. Tak. Pan Bóg stworzył człowieka z pyłu ziemi i udychnął u nozdry jagoneja podych życia i stał człowiek żywą istotą. To drugi rozdział, 7 wiersz. A daleko później, bo tylko, to 7 wiersz, w 21 i 22 wierszy jest про stworzenie żonczyny, człowieka. Tak, mają про stworzeniu żonczyny. Pan Bóg spasłał na Adama głęboki son, a kiedy ktoś zasnął, wynął jedno z rebrał jagonych, a miejsce to je zakrył ciałem. Potem z rebra uziętego z Adama zbudował Pan Bóg żonczynę i przywiął je do Adama. I skazał Adam, to kość od kościej moich i ciała od mojego ciała. I ona będzie nazwana żonczyną, bo od mężczyzny była uzięta. I dalej mają to, temu pokinie mężczyzna baćku swojego i maci swoją i przylepić się do żonki swojej i stanąć one jednym ciałem. Ale nie jeszcze heta, tylko do heta, aż to uzięta od mężczyzny. Wielmi ważne słowy. Drogie, jak my rozumieli, kto my jak człowiek. Jak człowiek, to podkreślić trzeba mężczyzna i jak człowiek, żonczyna. Człowiek. Człowiek mężczyzna, człowiek żonczyna. Bo u pierwszym opisaniu stworzenia, u pierwszej rozdziale stworzył Bóg człowieka mężczyzną i żonczyną. Wielmi ważne słowy, wielmi. I tu jeszcze jest jedno prachetuje samotność. To wielmi ciekawe. Bo to pierwszy człowiek z drugiego rozdziału, Adam, stworzony z prochu ziemnego, jak tylko co my poczuli, z pyłu ziemi. Pan Bóg stworzył człowieka, Adama, w ogóle człowieka, z pyłu ziemi. Tylko od chwiliny stworzenia pierwszej żonczyny, ten człowiek, Adam, jest nazwany mężczyzna. Tak Słowo Boże każe pro jego. Już nie Adam, a on, kiedyś ja to już kazał, Słowo Boże każe Isz pro jego, a żonczyna Isza. Tak. To kość od kościej moich i ciała od mojego ciała, i ona będzie nazwana żonczyną, znaczy Isza, bo od mężczyzny była uzięta, od Isz. Isza. Nie od człowieka była uzięta, i ona jest człowiekiem.
Nie od Adama. Rozumiecie, to veľmi ważne. I dobre, że tu tak, kali ten fragment majem, jaki ja przeczytał, potom z rabra uzятого z Adama zbudował Bóg żanczynu i przywiął jaje do Adama. I skazał Adam, to w ogóle człowiek. Adam, перевод, tłumaczenie tego słowa, to w ogóle człowiek. I Adam każe, ta kość od kościej moich i ciało od mojego ciała, i ona będzie nazwana żanczyna, i ona będzie nazwana Isza. Bo od mężczyzny, bo od Isz była wzięta. Nie wzięta od Adama, od Isz. Rozumiecie? To bardzo ważne. Kab mężczyzny nie uzwyższali siebie. Kab mężczyzny nie pocharczali żanczynej. Tak. Taka wola Boża. Taka dumka Boża ja. I wtedy, kiedy Pan Bóg, wierniemy się, każe про samotność człowieka. Bycio 2:18. Niedobra, kab człowiek był один. To nie odnosi się tylko do Adama, jak Isz, jak mężczyzny. Тут można сказать, что эта самотность относится w ogóle do człowieka. I do mężczyzny, do tego Isz, i do żanczyny Isza. Tak, kiedy my uglądamy się bardzo głęboko, to już wtedy, kiedy Bóg każe niedobra, kab człowiek był один. Bóg nie każe niedobra, kab Isz, znaczy mężczyzna był один. Każe człowiek. I дорогие słuchacze, dorosłe, хочу i wam jak dorosłym сказать. To takoje będzie śmieszne i niegodne, jak tak kazać, ale czasami trzeba. My w takim świecie żyjemy, gdzie często żanczyna przyniżana, gdzie nawet liczyć nie człowiekiem. Na żal, gdzie ona nie istność, a przedmiot dla wykorzystania. Nie daj Boże. Nie daj Boże. Jak Bóg szanuje człowieka, i znów trzeba podkreślić, człowieka żanczynu i człowieka mężczyznu, człowieka. I kiedy idzie słowo człowiek, to i mężczyzna, i żanczyna, i żanczyna, i mężczyzna. Tak. Samotność, samota, одинота. Kiedy Bóg wyказывая te słowa про samotność, one odnoszą się do samotności człowieka, nie tylko mężczyzny. Дороженькая, дорогие женщины, дорогие мужчины. Так, самотность и тут, и тут. I теперь jeszcze raz, jakby Papa Święty Jan Paweł II podkreślił pełny kontekst, pełny słowa pro samotność z rozdziału 2, wierszu 18. Może nas przekonać про это, że idzie sprawa про samotność człowieka. Ja chcę dobawić, to moja dobawka. Człowieka mężczyzny, człowieka żanczyny, a nie tylko про samotność mężczyzny. Тому, что brak jemu żanczyny. Że nie chapaje jemu żanczyny, on samotny. Nie. I tak samo wielkim przyniżeniem mężczyzny jest wtedy, kiedy jemu oddается, czy
прапануюць жанчыну, каб ты не быў такім адзінокім. Не. Не так. Самотнасць яна ёсць, як бы з пачатку стварэння. Яно мае самотнасць, адзінота мае двойное значэнне. Адно, якое выпливає з самої натури чоловіка, з самої природи. Ми якби накановані на самотність. Хочеш, не утечеш. Яка виходить з самої чоловічності. І це бачно во всім описанні другого розділу книги Буття. Це бачно. Коли Бог там представляє Адаму, ми гэта мінулі, усе живі істоти, каб Адам назвав їх. І назвав їх Адам, дав їм ім'яни, всякі живьоле, птушкам небесним, і усіх звіров назвав, полявих. Але для чоловіка не знайшлося відповідної йому допомоги. Не знайшлося. І собачка, і котик, і любая живьова не замінить тобі чоловіка. Чоловіча, чи ти чуєш? Jeszcze больше будешь самотny. Не заменить, ничто не заменить человека. Так, это вписано. То, что мы люди, что я человек, то уже я наканавany на самотность. Но не бойся, не бойся. Другое значение этой самотности, якое выходит з адносін мужчыны да жанчыны. Так. І далей папа Święty Jan Paweł II каже, так, ми заўсёды будзем самотнымі. В якімсьці сэнсе. Ale Bóg z nami, Jezus z nami, Jezus ucieszenie. Pamiętają rozważanie krzyżowego szlachu. Samotność, ta, gdzie Jezus одиноki idzie na śmierć. Problema, to problema, samotność, samoty, одиночество. З'являється тільки у другім описанні створення чоловіка. Першим нема. Перше описання не ведає гэтага проблему. Там чоловік зразу створений мужчинам і жанчиною. Створив тоді Бог. Так, зараз. Книга Буття 1:27. Зараз знайдемо. Єсть. Uczynim człowieka powodle naszego obrazu i naszego podobieństwa. I stworzył Bóg człowieka powodle swojego obrazu, powodle Bożego obrazu stworzył jego, stworzył mężczyznę i żonczynę. Człowieka. Tak każe 1:27. A drugie opisanie, про что я уже wspomnieli, każe na początku pro stworzenie człowieka, a później każe pro stworzenie żonczyny z rebra mężczyzny. I to drugie opisanie jakby dozwalaje nam skoncentrować się, tak poglądać na fakt, że człowiek jest sam, один. I to jest wielmi fundamentalny, основательny problem antropologiczny. Tak. Problem
які здаецца больш ранейшнім, ніж тое, што чалавек ёсць мужчынам і жанчынай. Чалавек мужчына, чалавек жанчына. Самота jakby, to одиночество jakby było pierwszym. Ciężka to przyjąć jakości. Ciężko może i zrozumieć. Starsze służonki, jakie już przeżyli 20, 30, 40 lat razem. Janek to odczuwają lepsze w swoim sercu. Z początku zawsze tak dobra, nie ma никаких kryzysów. Gdzieś tam właśnie krychu pojawiają się. Potem odnowlenie, potem my znowu одно, potem my szczęśliwe. Ja już nie один, nie samotny. Ale jest ta samotność. Nikoli nie uwojdziesz w serce człowieka. Nawet kiedy tak bliski człowiek jak mąż i żonka. Nie zdziwiaj się. Nie tylko na uzrówni psychologicznym. Ale ta samota jana z przyrody naszej. Jana pierwsza z samej przyrody. Tak my byli stworzeni. Tak. I problema, jak później papa nam rozkaże, ta problema będzie później tak samo w odnosinach człowieka z punktu widzenia teologii ciała. Kiedy my przejdziemy opisanie stworzenia w 2 rozdziale, to jest samota człowieka. Tak. Nie bójcie się tego. Ludzie często narakają. Ja taki одинокий. Ja sam. Nikogo nie ma. Przyjąć. Tak my byli stworzonymi. Człowiek był samotny. Nie tylko mężczyzna, albo nie tylko żonczyna, ale człowiek. To opisane w naszym sercu, u naszej istności. Opisane. Mają dopomagać, про to później krychu będziemy kazać, mają dopomagać один одному u naszej samocie, przeżyć tę samotu, aż kiedyś dojdziemy do chwały wiecznej, gdzie będziemy się razem u Bogu, zjednani z Bogiem. I wtedy nie będzie nijakiej samoty, do końca. Ni grama nie będziemy odczuwać samotności. Będziemy w wspólności z Bogiem. Najważniejszej, najcudowniejszej. Trzeba przez to przejść. Trzeba jakby z tym zgodzić. I szukać, tak, szukać ucieszenia, szukać nadziei, szukać siły u Panu Bogu. U im samym. Nie gdzieś w grachu, nie daj Boże. W czyhulniach. Zauważcie, jak współczesny człowiek szukaje, jak tylko nie być один. Tak ta muzyka, jaka bombić постоянно, bombić, trzeba сказать, da, jak bomby, bum, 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 bum. Oj, Boże mój. Czasami zdziwiają, jak to można słuchać. Pytają się czasami, a czego tak my tu siedzimy, ktoś cię zaprasza, siedzimy w zale, a u was tam, wy zabyli wykluczyć telewizor na kuchni. A nie, ojciec kają zawsiody tam gudzić, тому что tak, no, żeby nie było samotna mnie. A popróbuj słuchać sercem. Popróbuj słuchać sercem ciszeni Boga, bo On w ciszeni jest. Ty może każesz czasami, że Bóg mnie nie czuje, no tak, jak On ciebie poczuje, albo jak ja Jego nie czuję, tak ludzie czasami jeszcze tak samo każą. No jak ty poczujesz, kiedy ty nie dajesz Jemu możliwości
каб ты пачула. Не даешь. Постоянно телевизор включен, постоянно интернет, постоянно в соцсетях, постоянно, каб только тишины не было. Постоянно еще гэты заменители. Не хочу сказать заменители, хочу сказать человека. Не, фу. Пробачьте, бо собака не може замінити чоловіка, котик не може замінити чоловіка, бо ми так одиноко. Ну то шукай Бога. Будь в молитві. Шукай Бога в чоловіку другим, якому можеш допомогти, послужити, підтримати. Не утечеш від самотності, не утечеш ніяк. Яна з самого початку, з корня, powodle pisania Biblii, była i już w nas i będzie. Tak. I Jezus, no idziemy do Jezusa. Ja krychu tak opieredzywaju te katechezy, ale galiście wierniemy się znowu do tego. Idziemy do Jezusa. Jego samota. I on odchodził od uczniów, jak Ewangelia każe, один odchodził, kab pomalica. Odchodził na samotność, kab być один z Ojcem. Jezus jakby pokazuje sposób, jak przeżywać samotność. To одиночество по-русски. Jak przeżywać? Z Bogiem. Z Bogiem. Jezus nie odchodził, drogie braty i siostry. Nie odchodził do sobaczki, do kocika. A tym больше nie odchodził do muzyki, do gulni. A, bo wtedy jeszcze nie było internetu, wtedy jeszcze nie było planszetów, telefonów. Byli inne gulni. Byli. Nie будь уже таким недоученным, что будешь сказать, что люди не умели там гулять, в добрym sensie słowa. Bez grzechu, ja nie думаю про грех. Umieli. Ale Jezus pokazuje nam inny szlak. Całkiem inny. Szlak u samotności. Budź z Jezusem. Budź z Jezusem. Idź do Jego. Idź do Ojca Niebiesnego. I dobra, i nie straszna, że tak czasami ktoś cię zatrzymaється u kościele, pochylaється, zapłacza przed Jezusem. A jaka jest samotność Jezusa u Getsemańskim sadzie? Po zwyczaju swoim on tam poszedł после опошней wieczery. Taki apostoły mieli zwyczaj. Jezus miał taki zwyczaj iść na modlitwę wieczorem. Iść u samotu, один na один z Bogiem. Tak. I on jak człowiek pokazuje nam szlak, gdzie szukać ucieszenia, gdzie szukać tego ty, bo ja один, to sumna. Jest jeszcze ty z wielkiej bukwy, to Bóg. Jest, do jakiego możemy iść. U tej naszej głębokiej, naturalnej, z samego początku stworzenia uziatej samotności. Один ty. Tak, ty nie один. Kiedyś ja wam rozkazywał, ja w dzieciństwie słuchał. To byli 70. годы u Polsce. Słuchał, jak ludzie w kościele śpiewali. Ja nigdy nie sam. Ja nigdy nie sam, nie один. Tak mój Bóg mnie obiecał. Nigdy nie będziesz już sam, один. I ludzie pamiętają, tak lubili tę pieśnię. Ja jeszcze jak dziecię nie rozumiał, bo dla dziecię jest mama, to jest wieś mir, to wieś świat, mama to wow. Kiedy mamy nie ma,
тады нічога і нікого няма, это беда. А калі побач мама, тата, нічого больш не патрэбна. Дзіцё не адчувае гэтай самотнасці, калі мама і тата побач. Калі я слухаў гэты спеў, такі гучны, такі аж касцёл дрыжаў. Я ніколі не сам, я ніколі не сам. Так мне Бог мой абяцаў, ніколі не будзеш ужо сам. Цудоўная песня. І як я бачыў гэтых дарослых, ведаеце, такімі вялікімі вачыма, дзіцяці, як яны поюць. Я не разумеў, я нічога не разумеў. Чаму якраз пры гэтай песні так усё гучыць? Так крыша касцёла падымаецца, паталок як бы адкрываецца, як бы неба сыходзіць, бо Бог ёсць. І сапраўды тады пры гэтым спеве адчувалася ж, як Бог тут. Аж мне, дзіцяці, ўжо мурашкі шлі, такое адчуванне. Я не ведаў, што гэта было, я абсолютно не разумеў. Але гэтае адчуванне, я ніколі не сам, бо Пан мне абяцаў, Бог мой мне абяцаў, ніколі не будзеш ужо сам. Як гэта гучало, як гэта гучало. І на różnych rekolekcjach, tam światach, ale później tak samo гэты śpiew śpiewało się na pachowaniu w kościole, czy na chwierowanie, czy gdzieś, czy tam przy kańcy. A prócz tych żałobnych takich pieśń śpiewało się гэта. Tak mnie mój Pan obiecał, nikoli już nie będziesz sam. Nawet kali odejdziesz z tego świata, ty będziesz ze mną. Tak. Jak wiera nam dopomagaje перемагчы эту самотнасць. Як Бог нам дапамагае, ягоная прысутнасць. Так святыя перажывалі самотнасць, вельмі моцную, як Езус на крыжы. Божа мой, чаму ты мяне пакінуў? Так, некаторыя святыя адкрываюць таемніцу свайго жыцця і расказваюць і кажуць, які я быў самотны. Не адчуваў, ні грама не адчуваў прысутнасці Пана Бога, ні грама. Але Бог ёсць, вытрываць трэба, перажыць гэтую самотнасць. А пазней śpiewać Bogu, ja nikoli nie sam, nikoli nie буду ўжо сам, адзін. Бо так мой Пан мне абяцаў, nikoli nie будзеш ўжо сам, адзін. Пан мой, Бог мой. Дорогие, не поддавайтесь нараканню, сумнівам. Не uciekajcie od samotności. Nie. Uciekajcie, ale do Boga, do Jezusa. Гэта правильный, добрый кіруnek. Nie żywioła, nie technika, nie sąsiedki, nawet nie muzyka, nie jakieś hobby. Ona potrzebna. Ale яно не може закрыць нам Бога. Бо, каб перамагчы самотнасць, сам гэтага не зробіш. Патрэбны Пан Бог. Вельмі патрэбны. Вельмі. Бо Ён стварыў так чалавека, і мы не маем права яму сказаць, чаму ты так стварыў, ты мог нас по-другому стварыць. Кто ты такой, каб pretensji do Stworzyciela wyjawiać. Kto ty taki? Bóg nie pomylił się u swoim stworzeniu. Bóg wiedział czemu. Tak, kab my pragnuli Jego, kab my chcieli być z Nim, kab my nie uciekali od Jego.
bo Ён стварыў нас з любові і для любові. А любоў гэта Ён сам. Гэта Ён сам. Хопіць. Такое вступленне пра тэологію цела, пра самотнасць, пра жыццё. Дарагія сужанкі, не бойцеся самотнасці. Любіце адзін аднаго. Любіце глыбей. Не толькі гэтай чалавечай любов'ю, але таксама, так, чалавечая, псіхалагічная, цялесная любоў. Так, для вас гэта як муж і жонка, калі ласка. Але й духовная. Гэта я Божая любоў. Любі, глядзі на сваю жонку, глядзі на свайго мужа, як на дар ад Бога. Небесны Айцец табе падарыў. Найлепшага супутніка жыцця. Найлепшага. Твой муж найлепшы. Твоя жонка найлепшая. Лепшых нігдзе не знойдзеш. Не. Не. Dla twojej samotności Bóg i той, хто близько. Дякую вам. Нехай Бог благословить нас. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, як була спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Амен. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, як була спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Амен. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, як була спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Амен. Я ніколі не сам. Так мне Пан Бог абяцаў. Ніколі не будзеш ужо сам адзін. З Богом. До наступної зустрічі. Мужчына і жанчына стварыў іх. Катэхеза пра сям'ю Айца Петра Білевіча.